Épisode 1, le masque frontière. Je suis en tissu ou en polypropylène, je suis tantôt ajusté, brodé et coloré, tantôt uni et chiffonné. D'orageux débats ont insisté sur l'endroit de ma couture, centrale ou latérale, l'usage de bretelles ou bien d'élastiques, la couverture lâche ou stricte des voies respiratoires et l'utilisation méconnue du fer à repasser dans l'insidieuse guerre virale et microbienne. Mon promontoire est un nez, que dis-je, un nase essoufflé que je pars parfois d'une barrette en alu. D'autres fois, je flotte vaguement au rythme de ces inspirations chaotiques. J'embue les binocles trop ajustés, je fais suer les fronts et rougir les pommettes. Je m'agrippe aux oreilles, aux petites comme aux grandes, et si j'écarte leurs lobes, c'est pour mieux t'écouter, mon enfant. Je suis un tissu de contention, mais une contention toute patriotique. Je suis une barrière pour la répression des miasmes et des gouttelettes de saison. Je retiens les haleines confinées et le persil entre dedans, dissimulé. En me portant, on baille au nez et à la barbe de ses voisins en toute tranquillité. C'est là tout l'avantage du bâillon. Je réduis aux 2/3 le visage de mon hôte et parfois même, par temps ensoleillé ou par lendemain de Skypero enjoué, des lunettes de soleil dissimulent tout à fait son identité. Mais cette grande mascarade sanitaire ne s'opposerait-elle pas au mot d'ordre chéri de la Macronie, surveiller et contenir ? Ce tissu légitimiste ne dérobe-t-il pas aux yeux des gouvernants les visages des crapules libertaires qui déjà le cernaient de peinture en suivant d'obscurs rituels anarchistes dirigés contre l'autorité et contre son omniscience ? Suis-je donc une aubaine, à l'heure où l'on floute le visage des policiers et forcenés de l'ordre, que l'on traque le grand banditisme en gilet jauni, que l'on brandit comme solution ce qui hier était considéré comme une arme et donnait lieu à des arrestations préventives. Tu me vois plus, tu me vois plus, tu me vois, tu me vois plus, tu me vois plus, tu me vois plus, tu me vois, tu me vois. Il se joue là toute la schizophrénie du scrutin public. Que l'on nous contrôle, que l'on nous ausculte, il faut baisser ce masque, vite et bien. Il faut, tel un effeuillage, donner à voir de la chair, descendre le tissu, suffisamment pour pouvoir comparer, mais sans rien laisser s'échapper, l'être masqué avec sa pièce d'identité. Puisqu'avec ce masque, ce dont il est question, c'est bien de pudeur. La pudeur du désordre, la pudeur vis-à-vis des soignants, de la souffrance. Est impudique celui qui l'enlève. Il est une déclaration d'identité et un rite collectif de purification. S'il protège, il est avant tout une signature. Il est étendard, parade de civisme et d'observance de la parole élyséenne, mais tout à la fois, il est son opposé. Il est nonchalamment brandi sous les narines, pendu à une oreille, en tissu ajouré qui fait la nique à la FNOR, sans grand souci républicain. Il est même soutien-gorge, affiché sous le menton tel un délit suprême. Les rappels à l'ordre sont alors ceux de la collectivité, mandatée et sous serment, qui applaudit aux fenêtres les soignants, sauf quand il fait trop froid et que les primes ne pleuvent pas. Et si, au carnaval, le lieu par excellence où le port du masque est obligatoire, on défile ensemble, on fait corps. Aujourd'hui, on défile plutôt seul avec sa fiche d'autorisation en poche. Au carnaval, on montre son appartenance à plus grand que soi contre un quotidien bien esseulé. Alors que le temps des pandémies, c'est devenu le temps de l'extrapolation d'une urbanité et d'un anonymat, d'être en perpétuel mouvement, sans loisir et désocialisé, qui oscille entre la règle des 6 et les confinements répétés. Allez donc intensifier vos vies intérieures, vos vies nerveuses de citoyens blasés. Nourrissez-vous de musées en ligne et de 5G. Pourquoi donc vous incarner, alors que vous pourriez faire passer l'être avant le paraître. Finalement, je suis un masque devenu une frontière, à la subtilité, au rictus et au sourire croisé. Une frontière qui fait qu'il ne reste que les yeux et le tissu plissé. Le masque est devenu bouche et la bouche est devenue masque, tant et si bien qu'à son oubli, ou lorsque l'on marche droit, l'on se sent nu. Garokovi.